ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់មករៀនភាសាកូរ៉េរបស់យើងថ្ងៃនេះយើងចូលមេរៀនទី1នៃសៀវភៅហាន់គូកូវ៉ាហាន់គូមុនហ្វាជុងគឺអ៊ីលមែនទេសៀវភៅវគ្គកម្រិត3ដែលយើងចាប់ដើមរៀនថ្ងៃនេះហើយមេរៀនទី1របស់យើងថ្ងៃនេះអ៊ីលគួរគឺចំណងជើងខាជុកមែនទេខាជុកដែលយើងប្រែថាគ្រួសារយ៉ាងនៅក្នុងមេរៀនទី1វាគឺក៏របស់យើងគឺមានទម្រង់ចានណាយោនិងទម្រង់គីនឿនយោមែនទេ ហើយយើងសិក្សាតបងគឺទម្រង់ចានណាយោដែលទម្រង់នេះយើងប្រែថាដូចដែលអ្នកបានដឹងហើយដូចអ្នកដឹងហើយតោះនេះអញ្ចឹងដើម្បីងាយស្រួលយើងទៅមើលការបកប្រែការបំបីទម្រង់និងរបៀបប្រើជាមួយគ្នាដែលខ្ញុំបានបកប្រែជាភាសាខ្មែរអូខេអូខេតោះឥឡូវនេះយើងមកមើលការបកប្រែជាភាសាខ្មែរជាមួយគ្នាទម្រង់ចានណាយោ ដែលយើងប្រើជាមួយនឹងធុងសានិងយងសាដែលយើងប្រើមួយគេស័ព្ទនិងគុណនិមិត្តមែនទេដែលយើងប្រែថាដូចដែលអ្នកបានដឹងហើយដូចអ្នកដឹងហើយយើងអាចប្រែបានទាំងពីរហ្នឹងតោះយើងមើលអត្ថន័យនៃនិយមន័យនៃការប្រើគឺទម្រង់ចានណាយោនេះគឺប្រើនៅពេលដែលអ្នកនិយាយចង់បង្ហាញហេតុផលអ្វីមួយទៅកាន់អ្នកស្ដាប់ដែលអ្នកស្ដាប់ក៏បានដឹងរួចទៅហើយមានថាអ្នកនិយាយក៏ដឹងអ្នកស្ដាប់ក៏ដឹងដែរ ហើយអ្នកនិយាយនឹងគឺគាត់គួរតែនិយាយដើម្បីឲ្យអ្នកស្ដាប់នឹងនឹកឃើញឡើងវិញតើណានឹកឃើញឡើងវិញមានថាយើងក៏ដឹងគាត់ក៏ដឹងប៉ុន្តែប្រហែលជាអ្នកស្ដាប់នឹងគាត់រៀងភ្លេចអញ្ចឹងអ្នកនិយាយនឹងនិយាយដាស់សតិឲ្យអ្នកស្ដាប់នឹងបានដឹងឡើងវិញតើណាហើយមួយទៀតទម្រង់ចានណាយោនេះគឺពិចារណាភាកច្រើនគេប្រើនៅក្នុងការនិយាយគេប្រើនៅក្នុងការនិយាយទូទៅគេមិនសូវប្រើនៅក្នុងការសរសេរទេ មានគេមិនប្រើក្នុងការសរសេរផ្លូវការនិយាយជាផ្លូវការទេគឺគេប្រើសម្រាប់និយាយជាទូទៅនៅក្នុងការសន្ទនាប្រចាំថ្ងៃនៅក្នុងការនិយាយក្រុមហ៊ុនធម្មតាមិននិយាយក្នុងកម្មវិធីផ្លូវការការនិយាយថ្លែងសន្ទរកថាឬក៏ការនិយាយរៀបការអ្វីមួយទេតោះនេះតោះគ្នាអូខេហ្នឹងគឺនិយមន័យហើយរបៀបប្រើរបៀបបំបែកប្រើវិញគឺយើងប្រើដាក់នៅខាងក្រោយគេស័ព្ទឬក៏គុណនាម ដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈនិងជញ្ជនេះមានថាសម្រាប់គេអាស័ព្ទបញ្ចប់ដោយស្រៈនិងជញ្ជនេះគឺយើងប្រើទម្រង់ចានណាយោនេះតែមួយទេប៉ុន្តែវាបែងចែកតាមការអញ្ចឹងយើងនឹងនៅខាងក្រោមនេះករណីមួយទៀតបើសិនជាយើងប្រើជាមួយនឹងនាមចំពោះនាមដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈយើងប្រើទម្រង់ចានណាយោមែនទេសម្រាប់នាមដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈយើងប្រើចានណាយោសម្រាប់នាមដែលបញ្ចប់ដោយជញ្ជនេះ គឺយើងប្រើអ៊ីចាណាយោតើណាអ៊ីចាណាយោអញ្ចឹងយើងនឹងរៀននៅខាងក្រោមនេះតើឥឡូវយើងមកការបំបែកទាំងអស់នេះសម្រាប់ធុងសានិងហ្យងយងសាបើសិនជាយើងប្រើនៅក្នុងអតីតកាលតើណានៅក្នុងអតីតកាលគឺយើងប្រើអត់ចាណាយោតើណាអត់ចាណាយោដែលដូចបងប្អូនដឹងហើយទម្រង់អត់នេះគឺជាទម្រង់បញ្ជាក់អំពីអតីតកាលដែលយើងប្រែថាធ្លាប់ឬក៏បានធ្លាប់តើណា យើងមើលឧទាហរណ៍ពោដាយើងប្រែថាមើលមែនដល់ពេលយើងចង់និយាយជាថាដូចអ្នកធ្លាប់បានមើលហើយអញ្ចឹងយើងប្រើទៅជាផាត់ចាណាយោមែនទេផាត់ចាណាយោអ្នកធ្លាប់បានមើលហើយដូចអ្នកដឹងហើយធ្លាប់បានឃើញឃើញហើយយ៉ាហើយបើសិនជាយើងឈុតតាអញ្ចឹងឈុតតាទៅជាឆ្វាត់ចាណាយោគឺដូចអ្នកដឹងហើយថាវាពិតជាល្អតើណាជាទម្រង់អតីតកាល អញ្ចឹងទម្រង់អត់នេះគឺបញ្ជាក់អតីតកាលហើយយើងដាក់ចានណាយោនៅពីក្រោយវាអញ្ចឹងគឺអាចប្រើបានហើយតើនេះដល់គ្នាទី2ករណីដែលយើងប្រើគេអាស័ព្ទឬក៏គុណនាមហ្នឹងបូកជាមួយនឹងទម្រង់ចានណាយោនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលហ្យុនជេអញ្ចឹងយើងនៅក្នុងទម្រង់បច្ចុប្បន្នកាលយើងគ្រាន់ដាក់ទម្រង់ចានណាយោជាការស្រេចដូចជាពូដាទៅជាពូចានណាយោមែនទេពូចានណាយោណាដូចអ្នកឃើញហើយមែនទេ ដូចអ្នកឃើញដល់ពេលខាងលើនេះដូចអ្នកធ្លាប់បានធ្លាប់បានឃើញហើយអញ្ចឹងតោះខាងក្រោមឈុតតាល្អទៅជាឈុតចានណាយោដូចអ្នកដឹងហើយវាល្អមែនដូចអ្នកដឹងហើយវាល្អអញ្ចឹងគឺងាយស្រួលប្រើនៅក្នុងពេលដែលយើងប្រើជាទម្រង់បច្ចុប្បន្នកាលតោះចោះករណីដែលយើងប្រើជាមួយនឹងមីរេអនាគតកាលឬក៏ឈូឈឹកឬក៏ក្នុងការស្មានអញ្ចឹងករណីក្នុងការ ប្រើនៅក្នុងទម្រង់អនាគតកាលឬក្នុងការស្មានយើងប្រើទម្រង់អឺរីអឺលកចានណាយោតើណាអឺរីអឺលកចានណាយោអញ្ចឹងឡាអឺរីអឺលនេះដូចយ៉ាងខ្ញុំបាននិយាយពីមុនមកហើយរាល់គេអាស័ព្ទឬក៏គុណនាមដែលបញ្ចប់ទៅដោយស្រៈ
cứ dừng prá riu co chả này ô toàn đấy rồi kẻ sát cùng là niếm đại bệnh trọng đại sát chứ dừng prá riu co chả này ô dẫn tới chị ấy phun co chả này ô mẹ mẹ phun co chả này ô thắng đối nhận đằng khơi nhá đối nhận đằng khơi nhá nhớ nhớ dậy dương dậy smart toàn đấy bắt đầu bước cả đằng đây kẻ sát rồi cùng là núp bệnh trọng đập chân chân nhẹ đôi chị chốt tá chứ cùng là niếm đại bệnh trọng đập chân chân nhẹ hiệt mẹ nè dân miền trường nè cứ dân prơ ư co chản này ô tuần này ư dân tổ chức chối co chản này ô mẹ tháng đôi nhận đăng ngay phải hai chín nắng là ò dân dân prơ chỉ tùm rung na cốt rồi co tùm rung smart tuần này dân dân chăm là nè ngọt đấy ok chắc cái này dân prơ chỉ muốn niếm nhong say ta niếm cứ nhong say ta dân cái này là dân prơ nó non ca bắt chấp bằng cá cứ dân prơ tổ chức karanai pra pachabana ka phachimi sayo mane phachimi sayo karanai dai mien cheung jeung karanai dai mien cheung keu karanai ay karanai niem nu banchap doy chun chneak do chi hak seng banchap doy ieng neu khang kraom jeung karanai baep ni jeung trae pra chmuoy neu tumrong ichanayo to ne ichanayo jeung hak seng sa to chi hak seng ichanayo tang do nyak dang ai kwat keu chi sa do nyak dang ai keu chi sa to ne bạn đã bớt dần chưa cả này để niêm nụ bên trong ta đào sạ phá chi mi ọp sôi ở đấy cả này bên trong đấy sạ dưng dưng prá cha này ở dưng prá cha này ở đôi chiếc cá su bên trong đấy sạ sạ u mẹ nè dưng sạ u dưng đã cha này ở bị cái mất chiếc cá su cha này ở đôi nhận đây cứ chia đá chấm chấm riêng dưng cá su cứ đá chấm riêng mẹ nè dưng bắt chấm bằng cá dưng thở mờ nơi niêm nụ bên trong đấy sạ thì có bạn đọc xuyên như này, phát chi mi isoyo aniyon phát chi mi opsoyo, ta nên đọc này nhé. Ok, hiện trạng các nơi đại dương pra được nông khóa có nông tây tạc cá, cư dương pra iot chan nayo, các nơi đại niêm nút phát chi mi isoyo, phát chi mi sute iot chan nayo, mình đấy. Các nơi đại bạn chọn đọc xuyên như này, cư dương pra iot chan nayo, đôi chia hắc sen, đôi chia hắc sen iot chan nayo, mình đấy. Đôi nhận đăng ấy quật lộp chia chỉ sợ. Và đang phát chim ấy, cái này mình chọc đào sạ bánh phát chim ấy ọp xoay ồ. Dương prá, yot cha này ồ. Mình đấy, cá su yot cha này ồ. Nó đôi nhẹ đăng ấy, quạt lộp chia đá ra chóng, chóng riêng. Tôi nên đọc này, dân ní cư chứ ca bỏ mai tùm rung prá chứ mùi kẻ sát tùn niếm, nâng niềm. Dân dân chẳng nằm ca hay phát chim ấy xoay ọp xoay ồ. Dân, nếu thì ai prá, prá bảo này. Tôi nên đọc này. Ta hãy lấy dương mà mơ ủ tí ho prám nơi khẳng rao mình chung điểm. Tí muối, cá còn dễ thả. Hân gu có rư chào hà chi nè o. Hân gu có dân ngay, ngay phí giá kết đọc về chào hà đá phụ cài. Hân gu có rư chào hà chi nè o. Thả o nẹ bất chìa bà cái phí giá cổ rê mè. Đọc về nào dễ thả ủ rì à nè kà. Hân gu xà rám y chà nè o. Thả hát à nè. Propon mình đấy, uri khnhom, mình phụ khnhom mình, tạm bất uri nơi không thể cái đấy, cái miền bắc thò muối, kinh dậy chỉ cầm, mình dậy tại anh để chẳng ai cái bang kia phở, uri uri chip uri ga chụp uri nam phion uri ta chẳng vì miền bắc uri nằm phần này, dương phải cái này bạn đang dương phải thác khnhom toàn nói đi, dương uri này cái hàn quốc saramichan này ó, ta đôi nhận đang ai, propon khnhom cứ chỉ chôn chỉ cố cổ rề toàn đấy. Dân lại đi xa rằm. Nhân xa rằm cứ chia miệng say đá, cứ chia niếm. Hai vì mình chọn đơn mi ướm xung chân nhẹ. Dân nhân phở hi cha nà yô. Toàn ấy hi cha nà yô. Y bốn thì ta xôn nô xí đừng vẻ ảo vật xảy ơ. Ta hát ở với bồng nô mến mình mộc xôn nô xì. Hát với lục nô mến mình mộc. Đó bê hai ná. Ná có chữ ta à ca. À, khi ga à phát so mụn ồn đá gô hết cha này ồ. Mẹ nè. Ta à cá mạnh mạnh hả có mạnh. Mẹ nè. À khi ga à phát so đau xa con khám mây nâng quát chứ mụn ồn đá gô hết cha này ồ. Quát bàn đôi nhà đằng hai quát bàn dạy thác mận bán mộ mẹ nè. Tùm rung thả gô hả đá chứ tùm rung mũi đại dân lược dọc xong đây là bọn nè là tấy mô ní ní dây mẹ nè. Thả gô hả đá mẹ phải thác quật ban nhị dạy thà dẫn nhau thấy cho làm lại năng phó thà cô hà tà ní cứ cho bài thà quật ban nhị dạy thà này
nó phải đặt chán na vô nó bị có chết đôi nhẹ đằng hai quạt ban thì thá mình ai một tế đời xa con quạt trừ này nè hay kêu ảnh này ó ta nhẹ mình chăm thế rứ kêu cả trong chăm đó bị kêu ảnh này ó mình chọn chăm rứ ót chăm tôi nói nhé chẳng à cả à khi cả phá số một ôn đã có hết chăn này ó kêu ảnh này ó này nè chú ý số một phần nào đấy đại miền nông trong sắc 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 đây là bởi phần lòng đôi sa vị này tại phần phần bộ phận đại miền nông sắc sắc vị sắc đây là bởi phần lòng châu sinh dịch cái năng một ôn đại miền nông trong sắc sắc vị sắc đây là bởi prapra phần trăm ngày phần tai giờ các miền tây cục quan là bởi từ liên chung một cửa xuống của center hai ở ngày nít nhóm miền nông lọp pi xem đẹp chung bộ phận tìm mối ở khang nhóm miền bờ liên về sa vị trong các program tam số bởi cửa xuống tiếng buồn cầm rắn đại dương năng sắc sắc bị pịa với gì có son tân sắp ăn làm thọ cái việc sắc sắc này dương riêng chia video online chia video thọ thì đại nhóm năng thọ vẫn vô lòng bị pịa với gì có son tân sắp ăn làm thọ cái chẳng mấy riêng con này cứ nhóm vẫn vô tam phật sung đang sống hai đàn không group tam lồng đạm giấc một con ai sắc sắc group về đại tân này hai rô ca sắc sắc bởi miền trung hòa bài nát và ai chẳng được số thay mặt tổng này tới đó nhé dương sắc sắc bài này vì miền thọ giáo sở tìm mối dương ai sắc sắc lực đầu hai đoạn tiết tiếp nhóm ăn phải dùng chỉ sạc máy tiền sòng tại mặt đồng tiền pịa với co sơn tân nia đáp án và thỏa cái đấy chẳng một ông nghị sư sắc xá hai hai sắc xá bạn cụp bé hai mũi tiết vì chúng nuôi phải ăn một ông này cái bông tài liên vẽ sao về thằng program bọc xuống rồi một ông này bị lồng nong trong tập lồng vẽ sao về thằng program bọc xuống làm bây giờ tập lồng sao trong trong ca bạn cũng được cái búa mũi tiết làm bây giờ liên tập lồng lại thằng ở bàn chốt hai mũi tiết dương tập lồng phải chọn một đặc phẩm vẽ trung học trường ca tiền châu sinh chiết bọn ôn và lòng nằm bây giờ phần tụ đồ giá cứ cho ban phần tụ mà phải đèo xâm nhập đồ giá tôi đặt đấy chẳng biết tặng buôn đi vì chúng nuôi bọn phố mình tết mùi tiết dựng ai điên là mấy trả trăm ngày phong và lòng dựng nhập đồ giá phong hết dựng ai phần liên là mấy phần lòng cho chết phong tôi đặt đấy chúng rất mùi tiết chúng rất tìm ý cứ khang nhau miên thì trong giúp hợp vậy biện năng bây giờ có sao về trong program của cùng lớp. Tuần này cứ chia sẻ biện năng bây giờ có cùng lớp sao về trong program là nhóm đọc xong pi sẽ phải bổ mũi các bạn để biết sao về máu. Giờ đọc xong biện pi sẽ phải bổ mũi các bạn đang làm bây giờ bọn con chơi biện chỉ chờ nó biết đại dương và lòng sự nghiệp bắt đầu visa để có và lòng châu sinh chiến. Rất có và lòng sao trong phòng cả rất có dương riêng làm bây giờ và chẳng ai như thời chơi biện sẵn làm bây giờ ai thật phương làm hạt bán ai phải chỉ bị dùng chỉ bán mũi tiết dương miên vui bây giờ có vì cùng lớp mũi đọc bổ mũi đại dương bỏ sai bị dùng chỉ bị sai máy đạn dùng để luyện prapra om tại sân thì nâng cao năng phòng này chẳng bộ con chép bị chơi bây giờ có ai thưa lùm hạt của bán nông cao và lon của bán ai prapra nông cao giấy nông cao và cao và dốc của chị bỏ prai và dốc tụ tập bán phòng này tôi đọc này nhớ sập này vì chui bóng phố ngàn chấn hay bộ con ai vô thật sạc sạc được phần ấy là bởi vì chị chùm nuôi mũi tiết nó bây giờ chứng ngon bây giờ cầu bình á dưới ngành mưu miệng thì cá mưu lịch tầm phố chắc một con ai bà mưu bàn được phần này chùm nuôi phòng này tôi đọc này chúng là sau một bên sẽ bị ông bố này cho riêng sang đây online đại dương ai sẵn sàng copy để tận ấy riêng tam cầm thì cứ dùng việc sao với công hàm program làm bởi prolong đầu visa prolong chôn chiến kết được có riêng học việc làm ra phải trăm ngày rước có bộ môn này thời gian sẽ phải pin nó phải có cùng một đặt sao với công hàm program để bộ phải bây giờ chỉ visa cái này một phần ai chẳng phải kể riêng school khang nhầm nông bây giờ một chút hai nâng đã bong cho nông cục sắp xác đó chứ nhà sẽ phải chung này tôi đã thấy hai viên trường ngọc thêm ai chẳng một số bạn phần này ao khốn chuẩn bị lý